Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong nêu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah klăm hrơi anai kâo kiăng hiăp đĭ kơ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, biă dah ih ƀuh, laih dŭm tơlơi ta hmâo găn gao, laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh ră anai. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo kiăng pơtă brơi abih bang phung djuai ania kơ kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀu djơ̆, mông anai kâo iâu pơthưr kơ ƀing ta kiăng rơgŭ krao met wa ayŏng adơi. Samơ̆ črăn tơgŭ rơkrao sa hrơi tơdơi. Ƀing ta či tơgŭ ha pran ha jua. Laih abih bang bruă ta ngă ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Laih brơi ƀing ta thâo khăp pap tơdruă. Laih brơi ƀing ta thâo mă bruă. Laih anŭn lir tơdruă. Brơi ƀing ta thâo pơčah laih hăng Yuan klin. Laih anŭn lăm comment, đa ñu čih báo, đa ñu čih Facebook, đa ñu čih ƀlŏr kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Mông sa hrơi tơdơi, amĭ hăng ama hăng ană ta či tơgŭ hrŏm hơbĭt. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anŭn ta či ƀuh tơlơi pơplih prŏng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta laih wơ̆t hăng djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai, biă dah ih hmâo ƀuh, laih tơlơi tui kơ abih bang lŏn tơnah adai rơngit anai ƀu hmâo rơngiăm kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu kơdŏng Ơi Adai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ih ƀuh mơ̆ met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi truh kơ wơ̆t kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơdah ƀing ta ƀu tui gưt đaŏ kơ Ơi Adai. Laih mrô dua, ƀu kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ arăng, samơ̆ hrup anŭn ƀing ih či ƀuh, hơget tơlơi truh kơ pơ anăp. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Laih kĕ phĭ đĭ hơtai bruă kơ ƀing ta ngă. Laih anŭn kah ta hmâo tui. Laih anŭn ta hmâo kiăng hăng hmâo tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ta dŏ kơdŭn. Tơdah ƀing ta dŏ huĭ. Tơdah ƀing ta dŏ păt tơngan, tơdah ta dŏ ƀu pơdah ôh bruă Yuan klin ngă. Hlơi tơ̆ng pơdah brơi kơ ta, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng hơi. Mông anai, abih bang ƀing ta kiăng tui ngă social, ngă video, ngă Facebook, ngă Twitter, ƀiădah anŭn ngă trang web, kiăng đăng đĭ dŭm ƀing Yuan klin ñu brưh mưč kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Yua hơget Yuan klin tui pơhiăp đĭ hăng tơlơi soh kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ yua hơget ƀing ta ƀu tui pơhiăp kơ ƀing ñu ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Ih hmâo ƀuh, mơneč Yuan klin, cộng sản ñu ngă kơ ta ră anai. Ñu kiăng pơdjai ta mơ̆ng tơlơi rŭt găm, laih anŭn ñu kiăng teh mang kơ ƀing ta, ñu kiăng pơgŏ ƀing ta lui tơlơi đaŏ, ñu ngă lŏm ta djŏp anih anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ brơi ƀing ta gir run, kĕ phĭ đĭ hơtai kơpăt kơjăp biă, laih anŭn pioh tơlơi đaŏ ta lăm pran jua, ơ met wa ayŏng adơi. Anăm lui tơlơi đaŏ Dêga kơ ƀing ta. Ơi Adai lĕ, kâo rơpơi Ơi Adai lĕ khăp tơlơi đaŏ Dêga kơ ƀing ta. Ñu khăp phung djuai ania kơ ƀing ta. Soh biă mă ră anai anŭn lĕ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo gum gôp. Anŭn tơlơi yôm phăn ră anai. Tui anŭn biă dah ih pơmôtô sa ƀĕ kơyâo arăng wŏk lĕ tañ joh. Dua ƀĕ kơyâo, klâo ƀĕ kơyâo ih wŏk lĕ ƀu anăm ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai tui anŭn met wa ayŏng adơi kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Lu mơnuih ră anai, ñu đuaĭ čar rơngiao ñu kơtŭ huĭ djai. Samơ̆ kâo pơmĭn lĕ, tơlơi hơdip kâo lĕ, tơdah Ơi Adai brơi kâo pơhiăp ră anai, hrơi djai kâo ƀu thâo. Yua kơ yang sat kiăng pơdjai kâo mơ̆ng čơdơ̆ng đă, đưm đă ră hlâo. Mơ̆ng ơi yă truh pơ amĭ ama kâo, mơ̆ng amĭ ama kâo truh kơ kâo ră anai. Yang sat prŏng kơ pơdjai hă met wa ayŏng adơi. Yuan klin kiăng pơdjai hă. Yua hơget lĕ ñu kiăng pơdjai lĕ. Ñu mă anih hmua lŏn đang ta, ta ƀu brơi ñu teh. Laih ñu ngă than, laih anŭn mă tui ayŏng met wa ta, laih anŭn ngă than kơ ñu. Samơ̆ pơpă hmâo tơlơi tui kơ ƀing ta. Lŏn tơnah ta ƀing ñu mă, laih pô ta ñu mơ̆ng pơdjai, laih abih bang bruă, laih ñu pơdjai kơl truh pơ lŏn tơnah, tơ̆ pơtâo ta. Ñu kơl kơ lĕ anŭn, ñu ƀơ̆ng kơ ta, ñu ƀơ̆ng mơtah, laih anŭn ñu pơdjai kơ ta, laih ñu kơl tơ̆ kơyâo pơtâo ta. Ih blang wĕ. Tui anŭn mơ̆n, mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Đơđa lĕ kâo čô Yuan, đơđa lĕ kâo brưh mưč kơ Yuan, kâo ƀu hmâo brưh mưč kơ Yuan ôh. Kâo ka ƀu teh kơ ñu nao sa wơ̆t ôh, Yuan klin. Kâo ka ƀu puh pơkiaŏ kơ ñu sa wơ̆t ôh, met wa ayŏng adơi. Ñu ngă sat kơ phung djuai ania kâo, ñu ngă sat sang anŏ kâo, ñu hơtăm tŏh kâo, ñu djai amĭ ama kâo, ñu teh klin kâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Čar lăm čar tơpơngư ƀu djơ̆ čar Yuan klin ôh. Čar lăm tơpơngư, čar kơ ƀing Jrai, vương quốc Jrai kơ ƀing ta. Tiểu vương quốc nhỏ, tiểu vương quốc Jrai. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Lu mơnuih dŏ ngă hăng tui tơlơi kơ abih bang bruă Yuan klin pơđar. Tui anŭn ih hơdơr ih đaŏ kơ Ơi Adai. Anăm đaŏ kơ yang pơkŏn ôh rơngiao mơ̆ng Ơi Adai. Đaŏ bĕ Ơi Adai, khăp bĕ kơ Yêsu, khăp bĕ Yang Bơngăt Hiam kơ ih pô. Laih anŭn pơmĭn bĕ phung ñu đaŏ kơ ih. Anăm kiaŏ tui phung klin anŭn, Yuan klin anŭn lĕ, yang sat. Ñu kơkuh yang nai grai, laih anŭn kiăng kiaŏ tui ƀing ih, kiăng ƀing ih kiaŏ tui ƀing ñu anŭn lĕ, kiăng wơr lui hĭ tơlơi đaŏ ta, kiăng wơr lui hĭ lŏn tơnah ta, kiăng wơr lui hĭ ană phung kơnuih, ană amĭ ama ta, kiăng wơr lui abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai, brơi ƀing hơdơr, ơi yă kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta hơdơr, ană tơčô kơ gê kơ ƀing ta. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Đưm đă ră hlâo adih, tơlơi hơdip ơi yă kơ ƀing ta, mơnơ̆ng hơget ta ƀơ̆ng abih bang met wa ayŏng adơi. Laih anŭn tơlơi ƀơ̆ng gơnam huă, ƀu hmâo jrao, ƀu hmâo kual, ta ƀơ̆ng, ta ƀơ̆ng tơbiă mơ̆ng glai klô. Djơ̆ mơ̆ hă? Pơ ră anai, ta ƀơ̆ng tơbiă rai mơ̆ng jrao. Mơnơ̆ng hơget ta arăng prih jrao Yuan ba nao ƀing ta, ta ƀơ̆ng. Laih ană tơčô kơ gê tơ. Tơdah ta ƀu thâo tơgŭ đĭ ôh, ta ƀu thâo hluh ôh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta ƀu thâo hluh ôh plơi pla kơ ta, ta ƀu thâo hluh ôh. Ƀing Yuan mơ̆ng pă ñu rai, ta mơ̆ng pă ñu rai. Samơ̆ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ Yuan či dŏ abih bang anih hmua hơđang kơ ƀing ta. Laih mơ̆ng anŭn ană tơčô ta ƀu hmâo gơnam, laih ƀu hmâo lŏn dŏ ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tui ih ƀuh. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă dêh truh ră anai. Lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh kơ abih bang bruă. Samơ̆ ñu laĭ Việt Nam djơ̆ soh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hơnai ih mă ƀuh laih. Việt Nam ñu nao ƀlŏr djăp anih anŏ. Việt Nam ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta djăp dêh čar. Ơ met wa. Hăng tơlơi anŭn ñu laĭ tơlơi gêh găl kơ ƀing ñu ngă. Ih ƀuh mă, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ƀing ñu čăk tang tui ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu čăk tang. Yua ñu huĭ năng khăt. Hrup anŭn mơ̆n ƀing ñu huĭ glaĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ arăng ôh ngă, ñu ngă kơ ñu pô. Mông anai kâo pơhaih tơlơi soh kơ ƀing ñu, ƀing ñu ngă kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ hlơi ngă ôh. Ta ka ƀu nao taih ôh Yuan Hà Nội kơ ƀing ñu nao sa čô. Ta ka ƀu taih tơlơi ôh công an. Ta ƀu taih ôh công an cộng sản, ƀiădah nao chủ tịch nước, ƀiădah chủ tịch huyện. Ta ka ƀu taih ôh. Samơ̆ pơ ñu, ñu ƀlŏr, ñu pơhiăp nao ƀing kơnuk kơna kơ ƀing ñu taih ta. Mă čao ta ban pơ xã, ban huyện điều tra, anai hơget ta ngă soh. Ƀing thâo hluh mă. Tơdah ƀing ta thâo hluh abih bang bruă. Samơ̆ ƀing ƀu đaŏ lĕ. Hơi mơnuih ñu khăp kơ bruă ta kiăng. Ƀing ñu dŏ kơđăl, laih mơ̆ng kia ñu dŏ kơpĭl. Laih anŭn abih bang bruă. Đa đa lĕ anŭn, ngă hơget Yuan. Hơget Yuan ƀơ̆ng mơ̆ng ta. Yuan lĕ djru ta. Ta hmâo djru Yuan ôh. Ơ amĭ ah. Mơnuih mlŭk, hiăp ƀu thâo, yua hơget lĕ, kâo laĭ lĕ. Ƀing ih thâo mă. Ơi Adai pơrơđah brơi kâo, Ơi Adai pơrơđah brơi pơthâo brơi abih bang ƀing ih ră anai. Kâo pơmĭn lĕ kâo ƀu khĭn hiăp ôh ƀơi anăp ƀing ih laih anŭn ƀơi sinma ră anai. Samơ̆ hiư̆m pă. Ơi Adai ngă pran jua kâo anai kiăng pơrơđah tơlơi soh Yuan. Ih ƀuh, lu mơnuih ngă YouTube, ƀiădah hmâo mơnuih hmâo pơrơđah, hmâo mơnuih pơrơđah ka ƀu giŏng. Samơ̆ hmâo mơnuih pơrơđah ñu ka ƀu truh ôh, hăng tơlơi pơtao kơ ƀing ta. Anŭn ñu laĭ lŏn čar, lŏn čar Yuan. Ñu ƀu thâo pơtao ta dŭm ană Yuan lĕ kơ pia lĕ dŭm đe wô. Mơ̆ yơh. Hrup anŭn ƀing ñu laĭ, ñu laĭ anŭn lŏn pô anai, ñu laĭ lŏn pô adih, ơ met wa ayŏng adơi. Kơ Mi lĕ no, no, no. Lŏn, lŏn ia ta. Glai, glai klô ta, pơtao, pơtao ta, hmua anih hmua lŏn ia, ia ta. Yuan nao pơrai hĭ, Yuan nao mă abih, lĕ lŏn nhà nước cộng sản ƀing ñu. Hlăk than kơ ƀing ñu ƀing ta, amĭ ama ta ăt tơgŭm ƀing ñu, ƀing ñu plư nao pơblah Prăng blah Mi. Samơ̆ ƀing Mi tơ̆ng mă hĭ ta blah cách mạng tơ̆ng, ta pơdjai duă ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai. Yuan plư kơ ƀing ta kiăng pơdjai tơdruă ƀing ta. Ñu lĕ giải phóng samơ̆ mông anai ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kiăng mă Jrai dŏ Jrai, pơtŭt pơdjai dŏ Jrai. Jrai dŏ Jrai, taih dŏ Jrai. Jrai dŏ Jrai, pơkoh dŏ Jrai. Hiư̆m pă ƀing ih ƀuh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Mông anai kâo kiăng ră pơthâo kơ ƀing abih bang phung djuai ania kâo. Khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Rơbat bĕ, anăm lui rai hŏ phung djuai ania kơ ƀing ta. Gir bĕ, Tơlơi đaŏ ta sa hrơi ta či hmâo tơlơi bơni mơyŭn mơ̆ng Ơi Adai. Ih dŏ lăng sa hrơi tơi, Ơi Adai či pơplih đơ đam lŏn čar anai. Tơdah ñu ƀu pơplih či hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Ih dŏ lăng, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai, amăng hră Ơi Adai ñu čih pioh lĕ laih. Yua kơ phung ta lĕ anŭn, hlăk ai ră anai. Ñu đuaĭ Bình Dương, đuaĭ Đắk Nông, đuaĭ Lâm Đồng, ƀôdah anŭn pơpă pơpă mă bruă. Ta lĕ dŏ kơ Yuan ngă ča, ngă čŏt tơ anai tơ adih. Ơ met wa ayŏng adơi pap drap. Sa hrơi tơdơi Ơi Adai čuh amăng apui lah. Wơ̆t hăng tơdah ta soh, ta thâo pơkra, ñu hiam. Ta soh laih, ta dŏ ngă tui hăng tơlơi ta kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi. Pap ñe. Laih anŭn dŭm tơlơi anŭn lĕ, ta či ƀuh. Ƀiădah mông anai, Yuan pơdjai ƀing gŏp ta, dŏ sang krư̆ sang mơnă, samơ̆ ƀing dŏ sang krư̆ sang mơnă. Ñu dŏ guăn, ƀai boh amăng Ơi Adai či phat kơđi, mơnuih hlơi pô taih pơdjai kơ ƀing ñu. Mơnuih hlơi pô ngă sat kơ ƀing ñu. Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta ră anai. Đaŏ kơ Ơi Adai kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Đaŏ tui Khua Yang Yêsu, kiaŏ tui Khua Yang Yêsu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo ră ruai hă, brơi video kơ ƀing ta hă, đuaĭ tui Khua Yang Yêsu hă. Khŏm lui abih bang hă. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi mông anai. Ơi Adai kiăng ƀing ta rơbat, nao pơ anăp anăm lăng glaĭ pơ klon, hăng hrup hăng pơtao Êlot tơm tah. Bơnai pơtao Êlot ôh. Bơnai Êlot wă. Djơ̆ pơtao bơnai Êlot anŭn ôh. Yua kơ huĭ ta giŏng pơtao hra. Giŏng pơtao hra anŭn ră anai, ta đuaĭ laih, ta ƀuh laih, ta đah laih Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Anăm ih anăm huĭ ôh lĕ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Kâo iâu đaŏ Đêga tơ mơ̆n, đaŏ kơ pô tơ mơ̆n. Yua kâo pô, tơlơi hơdip kâo pô, kâo đaŏ kâo pô. Huă hơget ôh. Samơ̆ kiăng mơak hloh dơ̆ng, kiăng rơđah hloh dơ̆ng, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, ih lăng djăp čar kwar ră anai. Ƀiădah ñu ngă yang ih ƀuh mơ̆. Gah Kur gah Thai, ƀiădah anŭn gah pơpă pơpă. Ñu ƀuh phŭn pơnŭ, ñu kơkuh phŭn pơnŭ. Laih ñu pơkă, nă, hnă gơnam ñu pơnŭn. Laih ñu pioh. Hlơi mơ̆ laĭ kơ ñu. Pơ ta, ta kơkuh yang ta tŏ. Ta kơkuh sang ta tŏ, tơlơi ta. Ƀu hmâo mơnuih laĭ kơ ta. Ră anai, hrup anŭn mơ̆n, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, gah 10 Hội Thánh Tin Lành Đêga. Tơdah ƀing ih iâu đaŏ kơ Đêga tơ mơ̆n, huă djơ̆ kơ hơget, anăm soh, anăm huĭ ôh. Yua kơ Mi lĕ anŭn freedom of religion anŭn lĕ, jing ñu abih bang ană mơnuih kơ ƀing ta hmâo tự do tôn giáo. Tự do tôn giáo anŭn lĕ, ih kơkuh amĭ ama tŏ, kơkuh ơi yă tŏ, bruă kơ ƀing ih. Nhân quyền, cá nhân là quyền cá nhân của con người. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, brơi ƀing ta thâo hơdơr. Tơlơi đaŏ mông anai ƀing Yuan ba anai ƀing ta thuần túy, hă Tin Lành miền Nam Việt Nam ñu kiaŏ, ñu kiaŏ tui ƀing ih, ñu lăng sŭ ƀing ih, ñu kiăng čŭ tơnal ƀing ih, ñu kiăng pơdjai ƀing ih, ñu kiăng huĭ ƀing ih ngă bruă anŏ hiam anŏ klă, met wa ayŏng adơi. Kiăng kiaŏ tui yang sat. Ih ƀuh, mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo. Dŭm ƀing Ơi Adai ñu kiăng khăp, hăng khăp ƀu eng. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ ñu đaŏ kiaŏ tui kơnuk kơna, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n mông anai. Abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Met kơjăp lui amăng pran jua. Kiăng ƀing ta, tơdah lĕ thâo mă tĭng, tĭt hĕ, nao pĭt nao hră, djŏp anih anŏk. Ƀiădah mơnơ̆ng hơget ih thâo ngui Facebook, ƀiădah ih dưi post Yuan ngă klin ngă sat kơ ƀing ta. Ih dưi lăng, laih ih dưi chia sẻ, laih ih dưi ngă bruă, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n mông anai. Kâo kiăng ƀing ih gir, samơ̆ sa hrơi tơdơi ƀing ta či tơgŭ glaĭ dơ̆ng, huă hơget ôh. Hơnai ƀing Yuan klin ñu lĕ, ñu kơtang păt, ƀiădah anŭn abih bang bruă. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah thủ tướng ñu lĕ. Hlơi kiăng hiăp nhân quyền, hlơi kiăng hiăp gah ană tơlơi anai adih, lĕ anŭn gah về tôn giáo. Ƀing ñu ƀlŏr. Hơnŭn ñu iâu ƀing Jrai ta bưp wơ̆t anŏ tổng thống Donald Trump thâo, tổng thống Joe Biden thâo, tổng thống Macron thâo, tổng thống ană UK thâo, tổng thống ană Australia thâo. Ñu iâu wơ̆t ta. Ñu iâu abih bang ƀing ta. Ñu iâu kâo tơ mơ̆n. Hơčô tổng thống, hơčô tổng thống Mi, Prăng, ƀiădah anŭn Australia ƀah Europe. Hơčô ñu. Brơi lăng kâo đaŏ lĭ lăng kơ ƀing ñu hiư̆m pă ƀing ñu dưi pơčah. Ƀing ñu ƀlŏr kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi. Ƀing công an pơ Việt Nam ƀlŏr, ƀlŏr pha mă ƀing Jrai. Ngă công an Yuan klin ƀlŏr, ƀlŏr pha mă. Pơ tơdruă ƀing đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam tăm ƀlŏr ƀing gah Hội Thánh Tin Lành Đêga pha mă. Ƀing tơpul gah Hội Thánh Thuần Túy ƀlŏr ƀing gah anŭn pha mă. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh laih. Tơlơi hơdip đơ đam lŏn tơnah ta ƀuh laih. Mông anai kơjăp hăng Ơi Adai. Kơjăp tơlơi đaŏ kơ ta pô rơbat nao yơh. Ih lăng mông anai, arăng ñik ñak kơ mơai, arăng khăk kơčuh kâo. Rơđê lĕ Rơđê, Bahnar lĕ Bahnar, Jrai lĕ Jrai, Sêdang lĕ Sêdang, Stiêng lĕ Stiêng. Mơ̆ng ai ñu bĕ. Kâo ƀu thâo bruă kơ ƀing ñu. Bruă kâo ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ kâo pơmĭn. Kâo ră ruai anai tơlơi hơdip kâo, ƀiădah anŭn tui anai tui adih. Kâo pơmĭn lĕ. Kâo hmâo hy vọng ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng kâo ngă yơh ră anai. Kâo či ră ruai brơi abih bang ƀing ta. Lu mơnuih lĕ huĭ, lu mơnuih lĕ tui anai tih. Samơ̆ tơlơi djai kâo ƀu djơ̆ pô hlơi djai, Ơi Adai ñu djai. Tơdah Yuan klin ñu pơdjai kơ kâo amăng hrơi mlam, Ơi Adai ñu ăt thâo mơ̆n. Ơi Adai či phat kơđi abih bang ƀing ñu pơ plơi hiam tih. Kâo laĭ tơpă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Ơi Adai hmâo sĭt. Tơlơi kơđi čar lŏn ta kơ ƀing ta lĕ hmâo sĭt sa hrơi tê. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh, Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta. Soh mă, soh mă ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo gum gôp. Anŭn tơlơi ƀu hiam klă kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Mông anai, tui anŭn mơ̆n kâo kiăng hiăp brơi kơ ƀing ta kiăng thâo krăn, anăm hơning rơngot ơ met wa ayŏng adơi. Gir run, kâo hăng ƀing ih jing sa, sa hrơi tê ƀing ta jing rơbat hơbĭt. Laih mông anai brơi ƀing ih iâu laĭ brơi kâo kơtang hloh dơ̆ng, hăng tơlơi khĭn tơlơi hơtai kiăng hiăp đĭ, pơdŏng đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing kâo, laih khăp hăng ƀu eng kiăng djăp anih anŏ kiăng hmư̆, laih ƀrư̆ hrăm tui mơ̆ng kâo, laih ƀing ih hiăp kâo hrăm tui mơ̆ng ƀing ih, ƀing ta jing sa met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă ta kơnang kơ Ơi Adai mrô sa, kơnang kơ Ơi Adai mrô dua, kơnang kơ ƀing ta pô klâo, kơnang kơ UN. Abih bang bruă ƀing ta dŏ ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai hơ̆k mơak mlam anai, sa wơ̆t dơ̆ng truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng.